maam lokɔrigu lahaʒibisi lokɔrigu a bɔri maam lokɔrigu ŋɔ yɛlli m-bala. N yaba ka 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 alaafee ka n kamana n kamina ni n ti paagi a ka ti chaŋ yiŋa ka a ti kpuɣi deei a lokɔrigu la. Zɔri a ka hankali n ko o nya yiɣisi yi yili ŋɔ. Kpalim kpaa suya lan kana ti kpe ka di nyɛ o ka o zo. N ti a la duu, ŋun ti a duu maa ni nyɛ ŋun deei o maa. Duu maa puuni binshɛɣukam din be di puuni a ni yɛn niŋ shɛm, nyin niŋ ma. Man nuu ka di puuni. Lokɔrigu m-bala deei duu ni so di kpɛna. Ŋun nini tuɣi o maŋ ka o kpe, o ti lahi zɔrimi yina. Ŋun nini tuɣi o maŋ ka o kabi kpe, o ti guurimi yina. Dunia yaangu zuɣu zaasa doo n-kani ka n ku tooi kpe bɛ ti yɛli n yab doo dabɔɣu ni. A bɔri maam lokɔrigu ŋɔ nabi yɛlli m-bala. Lokɔrigu lee ti bala, lokɔrigu zali ti zaa. Man gba yɛn taami dabisa, ka m bidibigi maa bi yi polo, ka yi bi chɛ ka tiŋgbani vala, Kur'an nyɛla ʒiri. Afa Hidr bia noli yaɣi chi ku bia.